Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti ufulu wa chibadwidwe ukulemekezedwa m'magawo onse achitukuko. Ndipo bungwe lothana ndi ziphuphu la ACB lati lapita patsogolo ndi kafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amaris ku Blantyre. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana pomwe akhristu akukumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera mu uthenga wake, mtsogoleri wa dziko linoyu wati iyi ndi nthawi yakuti anthu alingalire pa kufunika kwa kukondana komanso kuchitirana chifundo, kukhululukirana ndi kuthandizana. Pasaka ndi nyengo yomwe akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera mu mazunzo, kupachikidwa ndi chiukitso cha Khristu. Pakadali pano phungu wa ku nyumba ya malamulo oyimira dera la kumpoto kwa boma la Rumphi a Japi Muhango ati njira ya mtanda chikhale chiphunzitso cha utsogoleri wodzipereka kwa magulu osiyanasiyana pomwe akutumikira a Malawi. A Muhango omwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga ayankhula izi atayenda nawo njira ya mtanda pamodzi ndi akhristu akunchenachena m'boma la Rumphi. Musasecheyo walemba ripoti ili. Mwambo wa njira ya mtanda womwe mipingo ya Katolika ndi Anglican achitira limodzi kunchenachena m'boma la Rumphi unayambira pa kachisi wa St. George wa Anglican mpaka ku kachisi wa St. Gabriel wa Katolika mderalo. Akhristu kuphatikizapo phungu wa derali a Japi Muhango anatenga nawo mbali ponyamula mtanda. Poyankhula pamapeto pa mwambowu, a Muhango omwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto anati ichi chikhale chikumbutso pa utsogoleri wotumikira anthu. Aliyense payeka maudindo osiyana kuti tenge udindo wotumikira anthu athu amene amatika mimipandoyi ndi choona kwatumikira mchilungamo, kwatumikira ndi mtima wathu yonse, chifukwa pakutapa tsiku anthu awa tikakhaluza tumwe bwino amakaudandaula. Ndi president amatilimbikisa Professor Arthur Peter Mutharika kuti atumikira anthu athu amchoona nthawi zonse. Kumbali yawo, Bambo Isaac Katumbi a Diocese ya Mzuzu ya mpingo wa Katolika anati akhristu akuyenera akhale opemphera moonadi. Ulendo omwe tayendawo unali wautali ndithu otopetsa, kwasatope mthupi chabe komanso titupeso moyo wathu wa machimo. Tisauke nawo Ambuye Yesu, mazunzowa atisunthe mtima, atisinthenso zochitika kuti ambe kuwatsata Ambuye Yesu monga iwo akufunira kuti mukhale oyera mtima monga Atate alili oyera mtima. Mwambowu umachitika ngati njira imodzi yokumbukira mazunzo omwe Yesu Khristu anakumana nawo pomwe ankapita naye kukampachika pa mtanda. Musasecheyo, MBC Rumphi. Akhristu a mpingo wa Katolika awalimbikitsa kuchilimika popempherera dziko la Malawi komanso mayiko omwe kuli nkhondo pofuna kuti mtendere ukhazikike pa dziko lonse. Mmodzi mwa ansembe pa mpingo wa Maula Parish mu Diocese ya Lilongwe, Bambo Peter Makina, ndiwo apereka pempholi. Olemba nkhani athu Catherine Banda komanso Madalitso Muhango adza ndi ripoti ili. Njira ya mtanda yomwe inachitika pa mpingo wa Katolika wa Maula mu Archdiocese ya Lilongwe inayambira pakachisi wa Maula kudutsa msewu wa John Chilembwe kukafika mu msewu wa Mzimba ndipo inakathalanso pakachisi wa Maula mu mzindawu. Pa ulendowu, akhristu a mpingowu anali akuyimba komanso kupemphera. Mmodzi mwa ansembe pa mpingowu, Bambo Peter Makina, anati njira ya mtanda ndiyofunika kwambiri kwa akhristu a Katolika pomwe mwazina amakhala akulingalira za moyo wawo komanso nyengo ya Lenti. Bambo Makina atinso akhristu ayenera kuchilimika kupemphererana wina ndi mnzake, kupempherera dziko komanso kusunga bata.
Nyengo imene ya lenti pamene kupita kumapeto yatiphunzitsa ife zinthu zosiyanasiyana, yatiphunzitsa ife kupemphera kosalekeza, yatiphunzitsa ife kuchita ntchito zachifundo. Choncho ife ngati Akhristu tiye tipitirizebe kuchita ntchito zachifundo, tiye tipitirizebe kupemphera dziko lathu komanso kudzipemphera ife tomwe. Choncho tisasiye kupemphera dziko lapansi makamaka mayiko amene mwina kuli zisokonezo, kuli nkhondo, kuti Mulungu achichite chifundo, Mulungu abweretse bata mdziko lino lapansi. Potilirapo ndemanga mmodzi mwa ansembe apa mpingowu, Bambo Aseni Adzakuli Tume, atsindika kufunika kokhala ndi nthawi yolingalira za moyo wa Chikhristu komanso kufunika kwa njira ya mtanda kwa Akhristu Akatolika. Mmodzi mwa Akhristu a mpingo Akatolika yemwe anayenda nawo njira ya mtandayi, Winnie Botha, wati ndi nthawi yoti Akhristu alingalire za ntchito zawo komanso momwe ayendera nyengo ya lenti. Njira ya mtanda kwa ife Akhristu ndiyofunika kwambiri chifukwa imatithandizira kuti tikumbukire mazunzo a Ambuye Yesu, komanso imatithandizira kuti tikumbukire kapena tilingalire Chikhristu chathu kuti chili pati ndipo ndi chotani. Njira ya mtanda yomweyi imatithandiziranso kuti tikumbukire kuti mu nyengo ya lenti yomwe ikuthayi tapanga nawo zofunikira zomwe Ambuye Yesu amayembekezera kuti tipange, monga kuthandiza anzathu ovutika, kuyendera odwala, kuyendera andende kumene. Chaka chilichonse Akhristu pa dziko lapansi amakumbukira nyengo ya Pasaka yomwe amakhala akukumbukira imfa, mazunzo ndi kuuka kwa Ambuye Yesu. Ndipo Akhristu mdziko muno awapempha kuti akhale olimbikitsa uthenga wa chikondi komanso kulolerana mu nyengo ino ya Pasaka. Bishop wa mpingo wa Katolika mu Diocese ya Mangochi a Montfort Sitima komanso wansembe wamkulu mu mpingo wa Anglican wa St Peter and Paul Cathedral, Canon Grant Tebulo, ndiwo anena izi pa mapemphero a njira ya mtanda m'boma la Mangochi. Sotin Dazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Owen Mavula. M'boma la Mangochi mapemphero a njira ya mtanda ayambira pa mpingo wa Katolika wa St Augustine, pomwe Akhristu a mpingowu komanso Anglican anasonkhana mwaunyinji ngati njira imodzi yokumbukira mazunzo a Ambuye Yesu. Motsogozedwa ndi Bishop wa mpingo wa Katolika Montfort Sitima komanso wansembe wamkulu ku mpingo wa St Peter and Paul Anglican, Canon Grant Tebulo, Akhristuwa anaenda ulendo wa mtunda wautali kukafika ku mpingo wa Anglican wa St Peter and Paul ku Mpondasi, komwe kunathera mapemphero onse. Mawu ake Canon Grant Tebulo walimbikitsa Akhristu ndi anthu onse kuti agwiritse ntchito nyengoyi polimbikitsa umodzi monga momwe Khristu anachitira. Ngati Khristu lero lino timanena kuti ndifano okondwera komanso ndi anthu amene timanyadira chifena kuti ndi tsiku la chiwombolo chathu, chipulumutso chathu chaperekedwa ku tsiku la lero. Kutero njira ya mtanda imatikumbutsa zikuluzikulu ngati zimenezo kuti ndi tsiku limene ife timakumbukira mazunzo komanso kulandira chipulumutso pa dziko lino lapansi. Ndipo umu ndi momwe akulankhulira Akhristu ena omwe anachita nawo mapemphero a njira ya mtandayi. Tikaonetsetsa Mulungu ife chikondi chake anationetsera potipatsa mwana wake mmodzi yekha kudzatipulumutsa pa dziko lino lapansi. Kwa njira ya mtanda imene imatikumbutsa mazunzo amene anakumana nawo Ambuye Yesu pa dziko lapansi. Ndipo chifukwa chimenecho ife timayenera kutsatana nawo umodzi pa nthawi ino imene timakumbukira imfa yawo imene anakumbukira pa dziko lapansi pano. Mu dongosolo la ulendo wa mapemphero a njira ya mtanda, Akhristu amachita mapemphero modzipereka malo okwana 14 pokumbukira mazunzo omwe Yesu Khristu anakumana nawo asanamupachike pa mtanda mnyengo ya Pasaka. Boma lati ndi lodzipereka poonetsetsa kuti ufulu wa chibadwidwe ukulemekezedwa kumalo a ntchito ndi mabizinesi mdziko muno. Nduna ya zamalamulo a Charles Muhango ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano owunika ndondomeko yatsopano yolimbikitsa ufulu wa chibadwidwe ku ntchito ndi malo a bizinesi. Ndondomekoyi yomwe akukonza ndi aboma mogwirizana ndi bungwe la UNDP mwazina idzathana ndi nkhanza zomwe zimachitika kuma estate a Fodya ndi T mwa malo ena. Ndinene pano kuti ngati nduna ndikuziwa komanso ngati boma ndikuziwa chifukwa tikulandira maripoti ochuluka odandaula makamaka ma tea estates komanso ku migodi komanso ndi anthu ena amene amagwira mwina ndi azathu ochokera ku China
tili ndi maripots ochuluka zikuonesa kuti tili ndi vuto kuti amene tikuwalandira kuti adzapange invest muziko mwathu muno akabwera ndi makobiri awo akukhala ngati sakulemekeza kwenikweni maufulu achibadwidwe a Amalawi amene akuagwirira ntchito. Ngati ziko ngati boma tikuwunikaso kuti tione kuti vuto lili pati. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti ufulu wachibadwidwe ukulemekezedwa m'magawo onse achitukuko. Ndipo bungwe lothana ndi ziphuphu la ACB lati lapita patsogolo ndi kafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amalis ku Blantyre. Takulandiranso mu nkhani zathu. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za maphunziro yati nkoyenera kuti ntchito yolimbikitsa ukadaulo wa luso la makono ya BEFIT ifike mu sukulu zonse za primary za boma pofuna kupititsa patsogolo ukadaulowu. Wapa mpando wa komiti Amutani Tambala wanena izi pomwe anayendera sukulu ya primary ya Chinyata Catholic mu zoni ya Waliranji mboma la Nchinji. Zambiri mu ripoti ili la Chinsisi Moyo. Ntchito ya BEFIT ikuchitika pansi pa unduna wa zamaphunziro ndipo imafikira ophunzira msukulu za primary za boma kuyambira a standard 1 mpaka 4. Pakadali pano ntchitoyi ikuchitika mu sukulu za primary zopitirira 1000 mdziko lino. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona za maphunziro inayendera sukulu ya Chinyati yomwe ikupindula ndi BEFIT pofuna kuona momwe ntchitoyi ikuyendera. Wapampando wa komiti Amutani Tambala anatsindika zakufunika kuti BEFIT ifike msukulu zonse za primary za boma. Project yo kuno tayiona kuti ili bwino ikuthandiza chifukwa ikungwa konzekeresana kuti aphunzitsi akalowana mklasi anaja akapange chani. Ndiye mwana aliyense akumapangidwa asesi paikha chimene chili chinthu chabwino chifukwa osangoti zagulu koma akumapangidwa asesi paikha chifukwa mwana aliyense akumakhala kuti wanyamula tablet yake. Ndiye tablet ija ikumanenaso mastepe mwanayo mene nzeru zake zikuyendera ni mmene so tablet iyo mmene amapangira. Mphunzitsi wamkulu wa sukuluyi Teresa Sathawa wati kuchita maphunziro kugwiritsa ntchito njira za internet kwachepetsa chiwerengero cha ana ojomba ku sukulu komanso kuchititsa kuti anawa azitsata maphunziro ndi chidwi chonse. Ana ambiri amangokusambuza na amakhalakhala koma itangobwera programu iyi chiwerengero cha ana chinakwera pa sukulu pano. Poyamba isanabwere project iyi tinali ndi ana 651 to 4 koma panopa ana athu chiwerengero chakwera chafika pa 814. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu a BEFIT Rabson Madi wati iwo ali ndi malingaliro owonjezera sukulu zomwe ntchitoyi ikuchitikamo. Ntchito imene ili maboma onse a dziko lino ndipo tikamakamba za maboma onse a dziko lino kama za maboma amene timati ma education districts ndipo ndi 34. So 1089 schools amene tafika kale ali maujeni amenewa. Kuteroko ndiye kuti tukamba even ma constituency ina iliyonse kuli BEFIT program. So nkhani ndiona kuti kuchokera pamene pasopano tikuena tifikire sukulu ina iliyonse chifukwa target ya BEFIT ndofikira sukulu zonse za primary kuno ku Malawi. Kuchokera mu January 2023 kufika mu December 2025 zipangiso zogwiritsa ntchito intaneti ndi zina zopitirira 166,000 ndi zomwe azigawa mu sukulu za primary zomwe zapindulira ophunzira opitirira 689,000. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe.
Bungwe lothana ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB lati lapita patsogolo pa kafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amalis ndi bungwe la Public Service Pension Trust Fund. Ogwirizira udindo waukulu wa bungwe la ACB a Gabriel Chembezi watsimikiza izi. Malinga ndi chikalata chomwe atulutsa pamodzi ndi apolisi pa 16 March 2026, bungwe la ACB lidatsegulanso kafukufuku okhudza katangale pakugula hotelayi ndi Public Service Pension Trust Fund kuchokera kwa Yusuf Investments Limited YIL. Chikalatachi chafotokoza momveka bwino zomwe zinalepheretsa kugulitsa kwina pamene kafukufuku akupitirira. Bungwe la ACB lapereka chiletso pa ndalama ziwiri 38.5 billion kwacha yomwe kale idatsekedwa ndi Financial Intelligence Authority FIA kuchokera ku akaunti ya YIL ndi 38 billion kwacha yoyimira ndalama zomwe zatsala mu hotelayo. Ngati njira imodzi yothetsera vuto la ntchito za migodi zosavomerezeka ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali, boma kudzera mu komiti ya nduna zosiyanasiyana yakhazikitsa komiti yomwe ili ndi nthumwi zochokera ku nthambi zachitetezo komanso maunduna a boma. Izi zadzakamba kakukwera kwa chiwerengero cha anthu ochita ntchito za migodi mosatsata malamulo zomwe malingana ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba zikuchititsa kuti dziko lino lilephere kupeza chuma chokwanira. Themba Mwale wadza ndi ripoti ili lomwe akuwerenga Ruth Chinangwa. Izi zikutsatira ndi zomwe adalamula President Professor Arthur Peter Mutharika pa 21 October 2025 poletsa kugulitsa kunja kwa dziko lino miyala ya mtengo wapatali komanso lamulo la boma loletsa kupereka ziphaso zokumbira miyala ya mtengo wapataliyi. Anamalomba ati chitetezo komanso chuma cha dziko lino zili pa chiopsezo chachikulu kamba ka mchitidwe wokumba miyala ya mtengo wapatali mosatsata malamulo. Iye wati mchitidwewu umabwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko kudzera ku chuma chongotayika, kufoka kwa malamulo a dziko, kuwonongeka kwa chilengedwe ndi kulimbikitsa mchitidwe wophwanya malamulo. Pofuna kuthana ndi mavutowa, boma lakhazikitsa komiti yapadera yothana ndi mchitidwe wokumba ndi kuzembetsa miyalayi yomwe ili ndi nthambi ndi maunduna a boma monga asilikali, apolisi, nthambi ya National Intelligence Service, nthambi za migodi, unduna wa zachilungamo, nthambi za ndende ndi nthambi yoyendetsa milandu ya boma. Komiti iyi yapatsidwa mphamvu yogwiritsa ntchito malamulo onse oyenerera kuti ithane mwamphamvu ndi mchitidwe uliwonse wokumba ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali mdziko muno. Pakadali pano boma lalangiza anthu onse mdziko muno omwe akukhudzidwa ndi mchitidwe wokumba miyala mosatsata malamulo malo onse kuphatikizapo malo otetezeka ndi malo omwe ndi ofunika pa chilengedwe kuti alekeretu. Anamalomba ati yemwe anyozere lamuloli alandira chilango kudzera ku komitiyi molingana ndi malamulo a dziko lino. Munkhani za masewero, dziko la Malawi alisankha kuti ndi lomwe lichititse mpikisano wa masewero a COFBO wa m'mayiko akumwera kwa Africa mwezi wa Septemba. Mayiko okwana asanu ndi atatu ndi omwe akuyembekezeka kuzatenga nawo mbali ku mpikisanowu. Mtsogoleri wa masewero a COFBO mdziko muno Enoch Zaluso wati uwu ndi mwayi woti dziko la Malawi lipindule pachuma komanso pa masewerowa. Iye wati ayamba kale kukonzekera mpikisanowu omwe uzachitikire mu mzinda wa Blantyre. Masewero amene wa COFBO ndi amene tikunena kuti Malawi achita mwayi kuti ikhale ikupangitsa mpikisano umenewu kumwera kwa Africa kuno pamene ikutchulidwa kuti ndi All African COFBO Championship. So that is kuti ikutenga mayiko onse aku South kuno kupatulapo amene ali ku North ndi ku Western Africa.
komano ifeyo ndi amene tasankhidwa kuti titha kupangitsa mpikisano umenewu pa kupanga host tournament imeneyiyo Malawi idzapindula kutengera kuti tizakhala ndi alendo ochuluka amene azachokere m'mayiko osiyanasiyana ngati amene azakhalepo tikuyembekezeka kukhala ndi mayiko osachepera 8 amene azakhale ali Malawi kuno kudzaonetsa luso lawo. Choncho tikukhulupirira kuti Malawi idzapindula kubweretsanso mwina mbali ina anzathu azabweranso ndi ndalama zakunja zimenenso boma lakhala likukangalika kusakasaka, komanso tikukhulupirira kuti ifenso ngati Malawi tidzapindula powaonetsanso zimene ifeyo kunoko tili nazo. Ndiponso mwa ichi tikukhulupirira kuti makampaniso ena ndi ena atha kuzapindula pothandizira kuti masewera amenewa iwo atenge kumbali poonetsa kwa mtundu wa Malawi. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Boma lati ndi lodzipereka poonetsetsa kuti ufulu wa chibadwidwe ukulemekezedwa m'magawo onse a chitukuko. Ndipo bungwe lothana ndi ziphuphu la ACB lati lapita patsogolo ndi kafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amalis ku Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mawu abwino.